Welcome to a new walking movie. Don't forget to subscribe so I can make new and better videos. Grazie.
Vad kostar de här? Det är 98 för en liten, 189 för en stor. Ja. Thank you.
Oye, hemos perdido a dos. Sådana
Thanks for watching my movie. Welcome back again for the next movie.